وباش نختموا سهرتنا اليوم مازال معنا نوال الخياطي حسيني، زهير الخديسي ومهدي علوي، ورجع معاهم خالد الزيتوني وإيلان بن حايم. العنصر النسوي حاضر معنا بقوه في هذا البرايم الاول من البرنامج شكون غادي يسمى في مشروعي. وهذا النهار غادي نتعرفوا على آية، هذه المقاوله الشابه اللي ما كتخلي حتى حاجه توقف قدام العزيمه ديالها. المشروع تمثل لي كل شيء، حيت من خلاله قدرت انني نطور راسي، ومن خلالي هو تطور. دونك كنحس بان كاينه واحد العلاقه ديال التكامل بيناتنا. انا العراقي، عندي 24 سنه، من مدينه الدار البيضاء، مقاوله. كان ديما عندي واحد الميول للموضه، ولكن الاباء ديالي كان عندهم راي مخالف. قررت انني ندير الكليه ديال الاقتصاد، ديت العام ديالي والحمد لله كملته باغ اون ماجوراسيون ديال لا برومو ديالي. ابتداء من السنه الثانيه ديالي في لافاك قررت انا والصديقه ديالي اللي قرينا ليسي انصامبل خاوله اننا ندخلوا لواحد الكلوب ديال لونتربرونيا في لافاك. وتلاقينا مع واحد المجموعه ديال الطلاب اللي حتى هما باغيين ياسسوا واحد المشروع، وخدمنا على المشروع في الاول. كاين الناس اللي مشاو حيت كانوا عندهم اهداف اخرى، واليوم بقيت انا وخوله لاسوسي ديالي. والديا من ديما كانوا كيشجعونا على اننا يكون عندنا دي زاكتيفيتي موازين للدراسه ديالنا. دونك في الاول كان كيتصاحبهم باننا هادشي اللي تندير راه هو غير واحد لاكتيفيتي، ولكن راه غدوز شويه بشويه، ولاو كيامنوا في المشروع، ولاو اليوم هما المستثمرين الاولين في المشروع. تنتظر من المستثمرين انهم يوليو دي بارتنير ديال لو بروجي اللي غيعاونونا اننا ناسسوا واحد لي باز سوليد اللي غادي يخليونا اننا نطوروا المشروع على المدى البعيد، حيت الهدف ديالنا هو اننا نكبروه ونطوروه ونخرجوه للعالم الخارجي. ايام مساء الخير. مساء الخير مرحبا مهدي. بك في البلاطو ديال البرنامج، تبارك الله عليك. شنو البيتش اللي وجدتي اليوم للمستمعين ديالنا؟ الوغ غنكتشفوه دابا شويه. ياك قربيني شويه من المشروع ديالك، شنو هو الخاصيه ديالو؟ الوغ الخاصيه ديالو هو اننا عندنا فيه شويه ديال الموضه، شويه ديال البيئه، وشويه ديال السوسيال. المهم شوقتيني بزاف، كاين ثلاثه ديال المحاور فيه. نعطيك نصيحه واحده، ثقي في راسك، ثقي في مشروعك، وهذه الفرصه ديالك، حاولي تقنعي المستمعين باش يمشيو معك في المشروع ديالك. ميرسي بوكو مهدي. بوكو دو كوراج. السلام عليكم. الوغ سميتي آية العراقي، من مدينه الدار البيضاء، وجيت اليوم باش نسولكم واحد السؤال. شحال من مره كتاكلوا الحوت في الشهر ولا في السيمانه؟ نمشيو في الشهر احسن. 2 المرات في السيمانه. 10 المرات؟ داكور. 2 شهر 4. ان فيت سولتكم حيت باش نوريكم ان اليوم هذه الكميه اللي تستهلك مغربي واحد ديال السمك في العام. دونك كتمثل 18 كيلو ديال السمك. خليكم تخيلوا شحال غادي يكون العدد الاجمالي ديال السمك اللي كنستهلكوا حنا المغاربه كاملين، الا ضربنا في المجموع ديال سكان عدد المغرب. واحد دراسه دارت اكدت ان اليوم الناس تستهلكوا الحوت بقد الكميه اللي تستهلكوا اللحوم. وان فيت اللحوم جلود ديالها تنستخدموها وتنغوسيكليوها سو فورم دو كوير، الوغ كو جلود الاسماك مالوغوزمون تتلاح في البيئه. كلمير كتستعمل واحد التقنيه مبتكره باش كتحول جلود الاسماك الى كوير اكزوتيك. سي ان كوير كي تري ريزيستون اللي تشبه الكوير العادي اللي حنا مولفينو، وفي المظهر ديالو تشبه الكوير ديال السيربون ولا ديال التمساح. باش كنفالوريزيو هاد لو كوير كنحولوه لمنتوجات جلديه. عندنا 2 عروض. العرض الاول الخاص بالشركات، كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندنا دي بوكس تنبروبوزيوهم لي زونتربريز كوم دي كادو دافير، وعندنا عرض خاص بالناس عامه، وهو عباره عن اون نوفيل مارك ان فالونسي دو بري ابورتي اي داكسيسوار دو مود. كما كتشوفوا معنا كنقدروا نحولوها لدي ساك، لا بيتيت ماروكينري، دي بوشيت. اليوم كنقدروا اننا نخدموا حتى دي جاكيت 100% en cuir de poisson. La veste que je porte aujourd'hui, خدمناها مع واحد لو ديزاينر ماروكان اللي عنده واحد الخبره في مجال الموضه في الانترناسيونال. عندما انا تستعمل الجلد ديال الاسماك واش دير سكان ولا صبابط، وهي واحد موضه عالميه. بزاف ديال العلامات الكبيره اليوم بداو يستعملوا هذا الجلد ديال السمك في المنتوجات ديالهم اللي تتباع في الاسواق العالميه كامله. اليوم عندنا ديفينيسيون كي سون نوبوك مات سوا ديزون، عندنا ديفينيسيون سيري اللي شويه في التوشي ديالها ليس، عندنا ديفينيسيون بريلونت،
والحاجه اللي مفتخرين بها حنا اليوم هو اننا من لي بروميير تانري دو كوير دو باسون في لو موند اللي ديفلوبينا اون فينيسيون امبيرميابل. اليوم قدرنا نرياليزيو ان شيفر دافير دو 750 000 dirhams à travers la vente de 2200 produits. En 2022, كان فيزيو un chiffre d'affaires de 2,5 millions et en 2024 on vise un chiffre d'affaires de 14 millions de dirhams. حاولنا اننا نخدموا على لا كاليتي ديال الكوير دو باسون ونخدموا حتى على لي فينيسيون ديال لي برودوي ديالنا باش نقدروا نبروبوزيو لو مارشي ولا الناس واحد المنتوج عالي الجوده اللي تيوازي ان فيت المنتوجات اللي كنلقاوها في السوق العالميه. البروجي ديالنا عنده ان امباكت على البيئه وعلى الناس حتى هما. اليوم قدرنا اننا نديروا اعاده تدوير ديال اكثر من 40 طن ديال جلود الاسماك وقدرنا اننا نخدموا مع اكثر من 12 الارتيزان وفورميناهم واكومبانيناهم في ميدان الصناعه اليدويه حيت انا قريت في فرنسا على لا اوت ماروكينري فرانسيس دونك حاولت ان هاد لو سافوار فير نترانسميتيه لي زارتيزان اللي تيخدموا معنا بور اميليوري لي فينيسيون اي لا كاليتي ديال لي برودوي. بغيت نشارك معكم واحد القصه صغيره باش تشوفوا لو ديفلوبمون ديال لو كوير ديالنا فين وصل. هادي سي بارمي لي كاليتي الاولى اللي كانوا عندنا د الكوير كيف ما كتشوفوا شويه واقفه قاصحه مكرطنه دونك ما كناش كنقدروا نخدموا بها بزاف ديال لي برودوي. اليوم لا كاليتي اللي وصلنا ليها كتخولنا اننا يكون عندنا ان كوير très souple vraiment mais à la fois très résistant. Bien sûr. Amène toutes les surtout les lisses, moi je veux voir les lisses, les clés. Ouais. Il y en a qui sont lisses là-bas. Les lisses, oui. Incroyable. Yallah. Donc ça ressemble un petit peu à ça. Ah ouais, carrément. Ouais. Et donc, comme vous voyez, on utilise des techniques d'assemblage pour avoir des matières. Ouais, justement. Super. Merci. Bah, je vous donne aussi. Ça, c'est la finition lisse. Moi, je veux toucher la veste. Ah, bien sûr, avec grand plaisir. Et ça, là? Voilà. Donc, comme vous voyez, des petits boutons. Justement. C'est les ouais. détails. D'accord. En fait, on a toute une collection, mais aujourd'hui, on n'a pas voulu tout dévoiler. Donc, merci beaucoup. Mais la partie lisse là, c'est pas du cuir de poisson. Non, en fait, c'est du cuir, c'est un peu justement. Ouais. Mais marocain, 100% marocain. D'accord. Ça, c'est très très impressionnant. Merci beaucoup. Ça à l'intérieur aussi, ça c'est? Non, ça c'est du chèvre. Ouais. Justement, toute la pièce, le gilet, en fait, le dos aussi, qui est entièrement en cuir de poisson. Et en fait, le مقدرنا أننا نخدمو la résistance ديال le cuir, elle a la souplesse ديالو, elle a le tannage végétal. حيت en fait, في le processus ديالنا قررنا أننا نستعملوا واحد الدباغة اللي هي طبيعية, le tannage végétal, اللي en fait كتكون à base d'écorce d'arbres ou de plantes. Donc c'est 100% naturel. ما تنستعملوش des acides, ما تنستعملوش الكروم اللي هو ملوث للبيئة. اهم حاجه هو ما فيهش الريحه حيت اغلبيه ديال الناس تيسولونا واش الحوت فيه الريحه مي كيف ما كتقدروا تشوفوا سميتو جوستومون نشوف فيه ريحه الجلد ما فيهش ريحه الجلد جوستومون هادشي اللي تيقولوا لنا الناس. اليوم جيت قدامكم باش نقترح عليكم انكم تغوصوا معنا في هذه المغامره وتنضموا لينا باش نكبروا هذا المشروع وما يكونش غير مشروع صغير في المغرب مي بلوتو نخرجوه للعالم باش نبينوا للعالم اوسي ان المغرب تي افونسي في لو ديفلوبمون ديال الكوير ديالو ونقدموا منتوجات حتى هي عاديه وردوا الكوير ديالنا القيمه ديالو اللي تفقدات عبر السنين. اي دونك ما بروبوزيسيون هي انني كنقترح عليكم 400,000 درهم كونتر 5%. شكرا. انا بغيت نسقسي واحد جوج الاسئله. السؤال الاول علاش ما تخصصوش غير في الجانب ديال لو برودوي لا ماتيغ ماشي لا ماتيغ بروميير لو كوير دو بواسون لو كوير دو بواسون وتعطيو للناس اللي غينجوا غيديروا البراندين ويديروا هذا. والجانب الثاني هو ديال رقم المعاملات. واش ماشي ممكن انكم تمشيو لارقام اللي كبر من هادو لان هذا هو اللي غيانتريسي المستثمر. En fait, حنا ملي بدينا هذه الفكره اللي كانت المشروع هو اننا نتخصصوا في الانتاج ديال لا ماتيغ بروميير اللي هي لو كوير دو بواسون ومن بعد هي اللي غادي نديستريبيوه. مي المشكل اللي لقيناه هو ان
واحد المارشي محدود باسكو سي اون نوفيل ماتيير هذه اول حاجه ثاني حاجه سي اون اندستري qui demande beaucoup d'investissement donc en termes d'infrastructure en termes d'équipement en termes de même main d'œuvre et troisièmement parce que sur les produits les marges elles sont plus intéressantes السؤال الثاني كنظن بان عندكم الحق حيت جو بونس هادشي اللي ناقصنا دابا حنا في لو بروجي سي دي جون اللي ايزون بلوس ديكسبيريونس كو نو اللي غيقدروا انهم ينصحونا بارابور لي استراتيجي ديالنا بارابور لو ديفلوبمون ديالنا كيفاش نقدروا ان فيت نطوروا اكثر ونبيعوا اكثر. Si vous permettez, je vous ai laissé parler. Quand Moi, il n'y a aucun doute que je vais investir dedans et il n'y a aucun doute que je vais mettre les 400 000. Oh, attends un peu. Tout Non, il n'y a pas de suspense, il n'y a pas de machin, il n'y a pas de truc. Ouais, parce Ça, que c'est génial. T'es pas le seul à être Non, intéressé. non, après, tu donc, peux mettre 400 000 toi aussi, si tu veux. نبيل كاع بدا يضرب هو ونوال واش شكون فيهم غادي يحط هاد 400,000 واش يدخل مع اي شريك في الشركه ديالها. Franchement, j'adore. En Europe, c'est vraiment quelque chose qui est extrêmement recherché parce que maintenant, il y a un énorme mouvement de responsabilité sociale, de recycle, de choses comme ça. Donc, c'est exactement des produits qui sont recherchés. Donc, je pense que ça, il faut le développer. Si le Maroc, il est capable d'avoir tu vois, une production comme ça, c'est génial. Moi, il y a juste deux choses que je n'arrive pas à savoir. Qu'est-ce qui coûte plus cher? Le cuir de poisson ou le cuir de vache ou de trucs? Normal. Alors en fait, on est aligné sur les prix, sur le coût de revient. Sur le coût de revient, c'est On pareil. est aligné, justement. Par rapport au prix de vente, c'est un petit peu plus élevé que le cuir normal. D'accord, ok. Donc il y a plus de marge, super. Et l'autre chose, et ça c'est quelque chose qu'on pourra revoir ensemble plus tard, etc., c'est que là, comme tu es dans une start-up, tu te cherches et tout, tu explores plein d'endroits, et ça c'est très très bien. Mais à un moment, il faut savoir, est-ce que je suis un producteur de cuir ou est-ce que je suis une marque? Et je comprends qu'on aime bien toucher aux deux, etc. Mais à un moment, peut-être qu'il faut créer deux sociétés. Bah Une justement, société qui fait de la c'est ce qu'on création. fait. Voilà. C'est ce qu'on a fait en fait. L'entreprise Smita Cuir Mère, Ah. il y a une marque Smita Cuir Mère, les cadeaux d'affaires. Et d'abord, on est en train de lancer une nouvelle marque qui est orientée 100% fashion. On aura l'occasion d'en parler. On en Bon, a maintenant je vous besoin. laisse. تبارك الله عليك. Allah يبارك فيك, merci beaucoup. Moi, ce que j'adore في le projet بعدا c'est qu'il y a une cohérence. قرايتك خدمتي في شي حاجة اللي كتفهم فيها. Je pense que ça c'est très important. بغيت نفهم شنو هو le circuit de collecte dépôt pour les poissons. غير باش نعرف la matière première منين كتجيبوها. C'est un déchet. Justement, en fait, on a le but, c'est les Je déchets. voulais savoir quel était le circuit. Mais parce que voilà, elle va pas aller chercher n'importe quel déchet. C'est un déchet chez. Alors, en fait, le processus d'Yanek d'air. Généralement, en fait, les poissonniers ou les industriels, ils de la peau, ils sèment le hout, ou normalement, dès que la peau, ils les stockent, باش غيقدروا يتخلصوا منها. Donc, pour eux, mais ils stockent وباش ينقلوها ويديوها لبلاصه اخرى باش فوالا جوستومون سا دوموند دي كو دونك نو بحال تنجيو تنديباراسيو دوك لي ديشي ديالهم ا زيرو كو À zéro. فوالا دونك هما رابحين وحنا رابحين Donc la matière première, elle est free. pour le moment justement pour le moment it's free داكشي اللي كنت غنسقسيك الا جا شي واحد وبدا تيشريها واش tu vas être compétitif parce que قلتي لو بري فحالو فحال لا فاج mais parce que عندك un coût de zéro pour commencer. Justement. Donc peut-être. Ouais, mais les volumes vont augmenter. Donc. Oui, c'est ça. Exactement. Alors, ma deuxième question, c'était les plusieurs sociétés. On parle de laquelle aujourd'hui? De la maison mère. Qui est quoi? La maison mère. La maison mère qui détient les deux. Justement, les deux marques. D'accord. Voilà. La matière première, c'est un nouveau business où avec une marque déjà B2B où tu vas créer une nouvelle marque B2C. Justement. هو غياخذ B2C وانا غناخذ الماتير بروميير ما تنفهمش الجلد وداك الشيء مي لي برودوي تنفهم دونك انا جو دون 100 pour participer 100,000 انا بغيت نقول لك بعدا تبارك الله عليك صراحه المشروع واعر والمنتوج واعر وتبارك الله عليكم زعما والخدمه اللي درتي على راسك دابور انا بكل صراحه زعما ما عارف شنو نقدر نعطي للمشروع ولكن الله يوفقكم وتبارك الله عليك. Merci beaucoup Amine, merci beaucoup. C'est très sympa de trouver واحد المشروع اللي كيفكر حتى هو في لا فالوريزاسيون ديال الترافاي ديال لي زارتيزان ديالنا
Ça peut être un projet extraordinaire. Ouais, je dis Ntina, كشابة مقاولة و tout le parcours ديالك l'histoire se tient. Suspense. Donc نبغي نشارك معاك ب 150,000 درهم. أنا نقدر نساهم حتى ل 200,000 درهم. يعني وصلنا لشحال 850,000. C'est le double de ce qu'elle a demandé. C'est le double. Et d'abord حنا غنداكرو على l'equity. Moi, je pense qu'en fait, ce qu'il faut aussi expliquer, c'est que l'apport qu'on va avoir nous, c'est que tes 15 millions en 2024, ça va peut-être être 50 ou 60 avec nous. Moi, je suis au bord de boîtes de mode. Je sais très bien que si j'appelle la patronne des achats, je lui dis j'ai trouvé du cuir de poisson incroyable, tanné comme ça, truc, effet reptile et tout, elle va se jeter dessus, c'est sûr. Et rien qu'elle, c'est peut-être déjà 20 millions par an. Genre, donc ouais. C'est pour ça que je pense que dans la valorisation de ce qu'on apporte, on n'est pas juste des financiers, pas juste une banque. C'est pas comme si c'était un établissement de crédit. C'est nous, on va s'associer quoi. Alors, بالنسبة لي pour la valo, pour les 200,000 dirhams, أنا ما كانش 5%, ما غاديش نقدر نمشي معاك. Donc toi, tu dis pour 800,000, c'est 20%. Exactement. Voilà. C'est ce que j'avais en tête. Mais on garantit une expansion rapide et globale. Un go-to-market. Ah. La valeur اللي هضر عليها مهدي هي 800,000 درهم contre 20% ديال l'equity. Mais donc, vous pouvez pas revoir l'offre. Nous sommes au moins 1 million de dirhams. أنا بالنسبة لي ما نقدرش. Parce que là, 1 million de dirhams, ce serait pour 25%, c'est ça? Exactement. واش بعدا قبلها 1 مليون درهم pour 25% ماشي pour 20%. إلا احتاجيتي ل 1 مليون درهم نخمو ولكن دابا خاص ليكويتي تكون هي 25%. C'est beaucoup. C'est beaucoup. Moi, je veux bien rajouter. Moi, je veux le faire, le deal. Maintenant, la valo, c'est aussi important pour moi. Tu vois, parce qu'on apporte quelque chose et on ne veut pas être considéré comme des sous-associés ou des trucs comme ça. Donc, c'est important. Maintenant, faut peut-être qu'on se reparle ou je sais pas. انت على حسب ليكويتي اللي بغيتي تطلق خمم معايا اما 20% 800,000 درهم ولا 25% مليون درهم. عليها السؤال ديال إلى المهم. En fait, le maximum, je n'ai 15%. Donc, déjà, ça a dépassé de 5%. Donc je pense pas qu'on peut... Pour 20%, c'est bien. 20%, c'est bien. 20%, c'est bien. Ou sinon, il y avait mon offre initiale, 400 000 tout seul à 10%. On s'en revient au même. Ouais, mais bon, au moins, elle n'aura qu'une personne. Alors, je vais quand même voir avec Raoula et je reviens. ولا تعطلتي راه غنديو كاع هادشي اللي هنا. كلشي ديالكم مرحبا. ما عطيتيناش تشوفوا بعدا شي برودوي. Alors, justement, غير مع نشوفوا هذا البرودوي. مع التلفة راه j'ai prévu des petits cadeaux pour chacun d'entre vous. Mais avec stress, نسيت. Voilà. Merci infiniment. Merci à vous. Voilà. Merci beaucoup. J'espère que ça va vous plaire. Très belle fille. Merci beaucoup, l'alerte. Voilà. Et en fait, Hadou, c'est des étuis à bavettes. Ah, c'est super. t'as la caisse. Justement, c'est les bottes qu'on dirait. On a travaillé sur ça. Merci beaucoup. مع خوله وقول لها راه لو بلوس الخير امام. Comment Ça dire. marche, Inch'Allah. Et en fait, Hadou, c'est des étuis à bavettes. C'était une petite innovation, justement. Donc, on voulait innover même avec cette crise et pour garder le masque protégé et clean. génial. Au lieu de le mettre dans la poche ou là sur la table, Bravo, on peut le protéger Bravo, comme ça. Alex. Super. Et donc, Magnifique. merci Génial. beaucoup. Merci beaucoup. Donc, je trouve ma horloge. بان لي النقاش ما ساهلش بزاف ولكن مهتمين بزاف مستثمرين المقاوله ديالك انت وخوله. خليك تمشي عندها واش تلقاو شي اقتراح اخر اللي يرضيكم بجوج. Justement. شكرا بزاف. تفضل. شي
شي اقتراح نهائي لا تقدميه اليوم ولا؟ وي عندي اقتراح نهائي. ونتمنى انه يعجب المستثمرين وانه يرضيك انت وخولي. تفضل. ميرسي بوكو. انا وخوله كان اكسبتيو لوفر ديالكم. C'est un très très bon choix. On est très très contents. Merci beaucoup, merci beaucoup. Est-ce que je peux vous saluer ou aussi? Bien sûr. Félicitations. Merci beaucoup. Très content, très content. Aussi pareil également. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est super. Merci, c'est vraiment gentil, ça me fait énormément plaisir. Merci beaucoup, Mehdi. Merci beaucoup. Bravo, Aya. Merci beaucoup. Ta photo. Tout seul. Tu fais le salon pour ce truc, hein? Ouais. Fashion designer. Tu vas venir? Même si t'as pas payé. C'est un selfie pas beau. à 800 000. Merci beaucoup. Mais ça fait énormément plaisir. Merci beaucoup. Merci. C'est gentil. Donc, à très bientôt. À très vite. Merci, à très vite. ايا مبروك تبارك الله عليك. ميرسي بوكو ميدي. بغيت نعرف شنو اللي خلاك انك تقبلي بالعرض ديال المستثمرين اللي هو 800,000 درهم مقابل 20% ديال كويمير. الوغ كنظن بان اليوم حنا محتاجين هاد المستثمرين باش يعاونونا في لو ديفلوبمون على الانترناسيونال وديفلوبيو معنا لا كومونيكاسيون والماركتينغ ديالنا. دونك بور سيت ريزون اون ليز اكسبتي. كان شويه النقاش شويه صعيب ومطول ولكن ما كانش سهله صراحه. لا ديسيزيون ما كانتش سهله زعما بقينا كنفكروا بزاف انا وخوله و كنظن خدنا قرار مزيان. المهم ربحتوا اليوم استثمار ديال 800,000 درهم وهذا الشيء كامل ينوي تهديكم الخدمه ديال كلاود سوفان باش تعاونكم انكم تحميوا البيانات ديال الشركه ديالكم والبيانات ديال الزبناء. تبارك الله عليكم ومره اخرى مبروك ليك انت وخوله الشركه ديالك. شكرا لك الى سعيده. إيلان متأكد من النجاح ديال مشروع آية وغادي يوصل بالتأكيد المنتوجات ديالها للعالمية. نشوفوا علاش هذا المستثمر رجع معنا في هذا الموسم. Disons qu'avec l'expérience ultra satisfaisante de l'année dernière, j'avais fait près de 10 demandes d'investissement. Il y en a 6 qui se sont concrétisées. Je suis hyper content, les entrepreneurs sont top. L'alchimie a très très bien fonctionné. Et donc aujourd'hui, quand on m'a redonné les dossiers, encore de très grande qualité. L'année dernière, on faisait beaucoup de love money. Et donc il y a certaines personnes qui n'avaient pas très bien compris un peu le sens de ça. Nous, on voulait juste encourager, pas forcément rentrer dans la gestion. Là, cette année, on est vraiment dans un mode où on est complètement sur qui veut investir dans mon projet et on choisit vraiment des entrepreneurs qui ont envie d'avoir des associés pour les aider à grandir parce que nous, notre rôle, c'est de les aider à croître encore plus vite et à faire encore plus de chiffre d'affaires. Cette émission-là a la vocation à se renouveler tous les ans parce que nous, on a besoin tous les ans de réinvestir en permanence parce que voilà, c'est des cycles un peu longs et longue vie à cette émission, évidemment.